Kòrsou i abo na kualkier otro parti di mundu. Manera boso sa, ami ta Shaina di bo programa Hashtag den Kaya i nos tin un biaha mas pa duna bo e oportunidat pa bo duna bo opinion. Laga nos ban wak kiko nos hendenan ta pensa relashoná ku e tópiko di awe. Bon tardi, kon ta bai Joel? Ki nos ta bebe awe? Sarbesa Sprite! Joel, dos aña sin karnaval. Bo ta sinti falta di esaki? Si, pasé ta hopi dushi, ta trese ambiente den kaya. Mi ke pa bo trae si tin, pasé nan ta tene kana ku nan mukapiente ainda, anke no e E malu no a ba tur tur, anto mi ta kontentu na bie e na bi farandola ku na bie konan pasobra nos a tin hopi di sera, anto mi kier a bisa e gobièrnunan otro ai si mi ke pa tin karnaval ku seú no laga e para kibra kaba na nada. Si lo tabata den karnaval e aña aki, kiko ta lokual ku lo bo ta hasiendo awor aki? Baila, bebe, Keseinan. Ey, bo konosé e tumba di Awe Kòrsou di bula? Como lo hago? Ken ta kanta aki? Ken ta kanta aki? Rey Lover. Kandela. Awe tende, dos aña sin karnaval. Kiko ta e kos ku mas bo ta sinti falta di dje? Oh, mi ambiente den kaya den temporada di karnaval, kos no ta manera nan tabata ta mas tempu na aya. Kiko ta nifiká karnaval pa señor? Un kos hopi dushi, pasobra mi gusta e ambiente. Antes mi tambe tabata dumei, awor mi ta para na kantu gosa di dje, wak mi nietunan, famianan gosa dje karnaval. Wak ke den su kara anto bis'é. Ah, te ta aki te esun. Wel, Sergi, karnavalista del alma, prome finalista Prens ku Pancho 20 binti. Sergi, dos aña sin karnaval. Kiko esaki ta nifiká pa bo? Bon, Shiny, bo sa, dos aña ta nifiká hopi kos. E ta nifiká ku bida a kambia, e manera di mira e kosnan tambe a kambia. Anto ora bo tur aña di nobo bo ta den un kos, den un kos, den un kos, anto na di un ora pa otro e para algu asina ki pasa, pasobra no ta un kos premeditá, ta algu ku a bini di un dia pa otro, e ta hasi su efekto. E ta hasi su efekto, pero Semper nos ku sali for dje punto di bista ku e efekto ku e ta hasi ta positivo. Kiko ta lokual ku mas boso ta sinti falta di dje di e temporada aki? Ya, loke mi ta sinti falta ta e ambiente, kon tur hende ta para kanti kaya, gosa, bo ta bai den famia, hopi muzik, kanto, baile. Ke mi eseinan ta loke mi ta sinti falta di dje. Bo sa hopi be ambiente, bo ta mira con nan ta stellage nan kan di caya, anto nos ta cuminsa echt bisti nos cosnan echt, anochi tambe sali den ambiente carnaval. Bo Joel, kiko ta loke ku mas bo ta sinti falta di dje den e temporada di carnaval? E bananan ku ta toka pa nan haña nan sean tambe, nan mester nan pan di kada dia. Nos tur tin mester sean pasobra Kòrsou ta un tiki malu. You very smart. Danki Joel. Si un ta di nada. Ki nos bebe awe bisa nan. Besan Sprite. Relashoná ku e temporada di karnaval aki, Awe nos tin un challenge. Si bo kontesta tres di e sinku preguntanan, bo tin chèns di gana 25 florin chin koncha. Promé pregunta, Na ki aña Heinrich Rich Pieter a sali rei di tumba? Heinrich Rich Pieters. Heinrich a gana tumba warda ku. E koe oloshi. Uh, no. Um, ya, un temporada ku trenta bini huntu pa nan gosa huntu. Si, esei significa pa mi. Un tempu ku trenta huntu. Awo, bo ta, bo ta kere ku otro aña ku Dios ke si lo tin karnaval? Um, mi sa, mi verwachting aña aki, pero mi ta tei, pero mi ta kere otro aña si. Awo tende, si e aña aki, awor aki lo ta den karnaval. Bo, kiko lo bo ta hasiendo awo aki pa preparashon pa karnaval? Bo a paña no, mi si paña. Bo bai den kaya kon ku ta. No? No. Ah, ok, ok. Awo, ban kanta ku mi, ban. Awe Kòrsou di bula. Really? Loke ami sigur sigur ta sinti falta di dje ta e union, e e hendenan ku bo tin hopi ratu sin mira, pasobra hopi hende ta ta prepará pa nan por bin den e temporada di karnaval, kapamenti aña karnaval pa bo mira nan. Awor si nan bin den kapamenti aña bo no ta mira nan, pero karnaval si e posibilidat pa bo mira riba kaya, na jump in, jump up, aktividatnan, festival di tumba, ta mas fásil pa bo mira nan. Anto ami ta sinti falta dje esei. Kuantu aña karnaval a hasi dos aña pasá? I kuantu e lo a hasi e aña aki si nos lo a selebr'é? Sinkuenta, anto lo el a hasi 52. Anto ya, laga nos ban sinta warda wak kiko otro aña tin prepará pa nos. Sí, paso ainda nos tin ku bak korona, eh? Nos ta prome finalista ainda. Sí, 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 ainda nos tin e honor di bisa ku nos ta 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 embahadornan di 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 historia tambe. Ke men tur e kos aki ta parti ta kosnan ku hamas hende lo lubida. Ke men ta parti den nos komo partisipante por konta nos ta e únikonan ku tabata tin e lent i e korona durante tres aña Sigui trae otro ke men ta kosnan ku semper di kosnan malu semper ban saka kos positivo for di nan anto usa nan tambe pa mehorá. Men einan nos ta pará anto nos ta bai p'e. Kua grupo a sali grupo di aña na aña binti binti? Mi ta menshoná tres, anto señora por kista kua di nan tres. Estreno mas pikete, Kashey Bliss òf visa versa. 12 seconds later. Na mi pensa, na mi pensa. 1 minute 37 seconds later. Segun mi kashei. Kashei. Ok! Ok. Esun di rechi a keda mi tiki. Paso cuando bo rechi nos hendenan di banda abou, anto Ta ken aña recha sali? Mi tin ku sa ke koi. Ken tabata rei òf reina di tumba na aña 2010? Elia Isenia, Diboudi òf Jurek Virginio? Elia Isenia. Anto e lastu pregunta, menshoná kuater reina di tumba. Kuater reina di tumba. Kuater reina di tumba? Di grandi of di mucha? Di grandi. Di grandi. Elia Isenia. Iselin Galiza. Ken e dona ita? Señora ta feliz ganadora di e 25 florin. Señora, tabata tin tres di e cinco pre cuater di e cinco preguntanan bon pasobra ta dos reina di tumba tabata tin, no tabata tin cuater. Oh! Ke men di leu fei? Pabien señora, señora ta feliz ganadora di 25 florin awe. Un placer. Ok, semper na ordu. Pasan awe ro mañan trobe. Di parti di Extra. Danki.